Merci. Najya nababwiye iyo ndirimbo naje ngaho ngo zigiye tuyirire twumve igihugu kabisa igihugu turimo turagira tufise amahoro twese ndabasabye muze kumfasha kuyiririmba siko merci Ewe Burundi, umutima wa Afrika, tugukunda gushika gupfa. Bana bakakubamwo, Afrika, tugukunda gushika gupfa. Umutima wa Afrika, tugukunda gushika gupfa.
murakoze cyane merci beaucoup murakoze cyane. Umunsi mukuru mwiza waho twibuka ukwikukira kw'igihugu cacu itariki ya mbere mu kakaro le 1er juillet. Uno munsi kuri Axia Vive TV turipfurije umurundi ahari hose, ari mu gihugu hagati, ari inyuma y'igihugu, hanze mu mahanga, umurundi wese witwa umurundi wese, nshuti y'umurundi mwese, umunsi mukuru mwiza. Iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu kuri twebwe abarundi, twibuka kwikukira ku gihugu cacu no ku bakunzi bose ba Axia Vive TV. Turiko turanezerwa inyuma y'uwo mudiho w'akaririmbo k'umuririmbyi wacu Ciza Sylvestre wa kera cane, yaririmbye ahayagiza uburundi bwacu. Turifuza abadukumbuye bose gusubira kunezerwa, kumva ivy'iwacu, kumva akaranga k'iwacu. Turashima cane abatugiye imbere mu gutora uyu munsi uhambaye cane ku gihugu cacu, kuko bijanye rwose n'ijambo ry'Imana. Bashobora kuba bishimikije ijambo ry'Imana dusanga mu bene Levi ikigabane ca 23 akarongo ka 24, Levitique 23 verset 24, haravuga ngo shikiriza ijambo bene Isirayeli ubabwire uti mu kwezi kw'indwi igenekerezo rya mbere ry'uko kwezi ni umunsi w'akaruhuko kanyu, mwibuka kuvuza inzamba, nimugire ikoraniro ryeranda, ntihagire igikorwa na kimwe kiruhisha muzokora, kandi muzohereze umukamo ishikanwa ritokwembeye. Ni umunsi ukomeye cyane ku barundi bibuka ukwikukira kw'igihugu cabo. Ku mwaka turahimbaza uwo munsi kugira ngo dusubire noneho kwiyibutsa no kubungabunga iryo teka Imana yaduteye. Haraba urubanza rukomeye, ni ukuri, inzamba ziravuga, hakaba ibirori bitandukanye, kuko nk'uko mwavyumvise n'Imana yari yabwiye bene Isirayeli, natwe rero mu Burundi ca twifatikanya nabo tugakora urubanza rw'umunezero. Nuko rero barundikazi, ngiriye ko nifuriza isabukuru nziza abo bose mu bundi bitaba burikukiye bavutse kuri iyi tariki imwe y'ukwezi kw'indwi. Nifuriza abarundi bose itekane banezerwe aho bari hose, kubera ko kuri Axia Vive TV ukwemera kuvyara ubuzima. Reka rero twakira izo mpundu byanditswe mu gitabo ceranda, tuvuze impundu, tuninahaza Imana, tugire amakoraniro yo gushengera Imana, tugire adoration, dukengurukira Imana ku vyiza vyose yadukoreye, ku vyo yakoreye igihugu cacu no ku bindi vyose izobikorera. Nuko umugira mubahe, umurundi wese ahari, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu. Umunsi mukuru mwiza kuri Axia Vive TV. Yari Josiane Imana ariyo umukutsa kivi wa Axia Vive TV.